Nuav yog cov kwv tij laj teem nyob ntawm Huv Xav nuav, nws ua ntu nws ua zoo li nuav na. Nws ua zoo li nuav. Nws ua cov xuv na, cov xuv zoo li nuav na. Nws hnav khaub dluag zoo li nuav na, cov quas puj, cov quas puj nws hnav khaub dluag zoo li nuav. Nws hnav khaub dluag, nws tshoo phauv nws hnav zoo li nuav. Tus nyob nuav kuj yog hab, tus ntawm nuav yog tus tub, tus nuav tsis paub tias yog nyab los yog ntxhais. Nws hnav khaub dluag zoo li nuav na. Vauv pees phas xas Las tis phom los? Qhov ncauj nws ho npam khais hub hub nib nib no no. Vauv pees phas xas Las tis phom los? Tuam vauv, hauv cov thais hab luj qhov teb phom vas qhov phub phas xas cov teb. Nuav yog puab has puab cov lug na, puab cov lug mas has li nuav. Tus kws nws ntuv ntuv ntaub mas yog tus nuav os. Tus ntuv ntuv ntaub yog tus nuav. Tus ntuv ntuv ntaub yog tus nuav. Tus ntuv ntaub yog tus nuav na. Tus ntuv ntuv ntaub yog tus nuav. ມື້ໜ້າກໍວ່າອີກໜ່ອຍເຂົາມາແນວສາມລິນ ມັນເຂົາອອກໝົດລະ ອອກແລ້ວ ອອກແລ້ວ ສົ່ງມາທາງນີ້ໄດ້ເດີ. ໃຜນີ້ຄາໂຮມໄດ້ແຫຼະ. ໂອ້ ນີ້ຈຸອັນນ້ອງໄປຈຸນີ້ຄາໂຮ ໂຮຄັບໂຮ ເອື້ອຍມັນ ຜູ້ເກັ່ງແມ່ນເອື້ອຍມັນ ໂອ້ ຄັບເກັ່ງສຸດແຫຼະ. ໃຜໄດ້ຄາໂຮມສັກອັນໜຶ່ງໄປໃຫ້ລູກເຂົາໄດ້ດູວ່າເມືອງຈະໄດ້ອະ. ເອື້ອຍມັນນີ້ຜູ້ຂັບນະ ຂັບ ໂອ້ ເກັ່ງສຸດລະ ຢູ່ບ້ານມີແຕ່ເອື້ອຍມັນນະ ແມ່ເຖົ້ານັ້ນແຫຼະ ເອື້ອຍມັນນະ. ຢົານີ້ຢູ່ຝັ່ງເຮົານີ້ມີຫຼາຍ ແຕ່ເຜົ່າລາຕິນຂອງເຮົານີ້ມັນບໍ່ມີ ຢູ່ຝັ່ງໄທອະ ມັນບໍ່ມີ.